sithonga sokutsho kwemoto sozuphazame isandi esiyingozi semoto eso xa imoto igaxeleka engozini. Sisande sinokwenza inhliziyo yomntu ibethe ngamandla, ingqondo yona ithathe ibeka. Namhlanje ke samkela uSimphiwe kaNghona, ndethemba samfumana emxebeni yenovela pha kwa WesBank, inkqubo yethu ke ethi #WesBank how to. Uzawusixelela ke uSpike baluleka ngokufaka imoto kwi-inshorensi e-comprehensive nendlela ibhanka enokukunceda ngayo xa ungenayo i-inshorensi. Kuba ngaba ke unayo nayiphi na imibuzo malunga ne-inshorensi yemoto, okanye ubucinga ngokukhupha imoto yakho kwi-inshorensi kwaye ufuna ingcebiso ukwenzela isigqibo sinokubiza amakhulu namawaka erandi, inceda uye kwikhasi lethu leFacebook elithi WesBank Asset Finance. Ungasebenzisa ke noTwitter kwihandle yethu ethi @WesBank. Usebenzise ke ngoku #WesBank how to ukuze ke ubuze umbuzo. Qale ke samkele uSimphiwe kaNghona kuqala. Spike, masibhotise thina kwi-BE. Kusibhotiza ndibulise kwi-BE scheme nakubo bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene. Masiqale Spike ngale ntsasa namhlanje ngezinto ezisiseko se-insurance yemoto. Sicela mhlawumbe uba yintoni i-insurance ye-comprehensive nokuba kutheni ibaluleke kangaka nje, futhi nokuthi izawungena nzulu kangakani na epokothweni. Enkosi Bhotiza, umba we-insurance Bhotiza kweziphathelele kwezinqolomafutha amabhotiza ngumba obalulekileyo kakhulu. Xa kuthethwa nge-comprehensive insurance, i-insurance epheleleyo ekhusela wena kwizaqhwithi, kubusela, ekuhluthweni kwemoto nakwiingozi. Ngoko imoto iza kulungiswa xa unokubandakanyeka engozini. Ihlawula ixabiso lentengiso yemoto. Ukuba akunayo i-insurance, imoto yakho inokuba ngaphaya kokuliswa ube uyityala yona ibhanki ngemali-mboleko yemoto. Ibaluleke kakhulu ke Bhotiza indaba ye-insurance, ngakumbi xa imoto uyithenge ngetyala. Mhlawumbi Spike makhe nditsho ndithi kuthiwa akunakuphuma kwindawo ethengisa imoto ngaphandle kokuba ube ne-insurance ye-comprehensive. Iyahlekisa laa nto, hayi uzokwazi ukuphuma nale moto apha. Inyani leyo? Inyaniso emsulwa Bhotiza ke, kodwa ke bakhona amaxesha sifumanisa uba abathengi umntu uye ayifune ajike ayiqhawule Bhotiza noba kungekapheli neveki. Ewe, kwisivumelwano osisayinayo uyavuma ukuba imoto yakho izawuba kwi-insurance de isixa usityala ibhanki usihlawule ngokupheleleyo. Oku kuya kukhusela ukuba ungangeni ungaveli nangonwele ematyaleni. Into yokugqibela oyifunayo kukutyala ibhanki amawaka erandi xa ufumene imoto yengozi yemoto ube ungenayo i-insurance. Yeah. Kwenzeka ntoni ke Spike xa ibhanka ifumanisa ukuba akho insurance apha? Akho insurance apha i-comprehensive tu. Bhotiza ke kula maxesha anzima kwezoqoqosho siye saphawula ukuba i-insurance ye-comprehensive ibaye yokuqala ukuphungulwa kwiibhajethi zabantu. Ezinye iibhanki ke ziyayihlutha imoto ukuba ayikho i-insurance ekupheleleyo Bhotiza. Siye ke thina apha eWesBank Bhotiza siqhagamshelane nabathengi kanye ngonyaka ukuqiniseka ukuba imoto isephantsi kwe-insurance. Ukuba ayikho kwi-insurance songeza i-insurance esekelwe umda ebizwa ngokuba yi-WesBank Asset Protection ukuqinisekisa ukuba zonke iindleko ziyagutyungelwa xa kunokwenzeka ilahleke okanye ibiwe. Bhotiza ke uba ndinonika nje i-example nje ecacileyo Bhotiza, khawufuna ucinga umthengi uthenga imoto wena ke Bhotiza unyuka Bhotiza uyobonisa ngayo eBhofolo. Xa ubuya eBhofolo Bhotiza ucime naleyo insurance utshayisa inxaxhe dibane namaqhude Bhotiza utyala ibhanka ngapha imoto yakho ngoku ayisakwazi uphuma. Unofana ucinge ke usizo olunjalo xa ke ngokufuneka ubhatale ibhanka ngemoto engesahambi nohamba Bhotiza. Spike makhe sikhangele kuFacebook. uOlothando Ntese ubuza umbuzo esithi, hayi ndihlawula izavenge zemoto kodwa ndiza kuthini kuba imoto yam inokufumana ingozi ze ingakwazi ukulungiswa? Inkosi Bhotiza, inkosi nangombuzo wakho Olothando. Njengokuba sele uvile, i-insurance ye-comprehensive ikhona ukuze ikhusele wena kuzo naziphi na iingozi ezinokukwehlela ngakumbi ukuba imoto yakho ayinakuba salungiswa.
Imali eninzi ke leyo. Ngoko qiniseka ukuba i-inshorensi yakho igubungela yonke into enothi ikwehlele. Iingozi ziyenzeka bhutiza. Qiniseka ukuba akuhlali ngaphandle kwemoto uze uphinde ungene nzulu ematyaleni ngenxa yokungabi nayo i-inshorensi ye-comprehensive. Aha, kanti ke phinde sikhangele kwakhona nanku omnye umbuzo. Abanye abathengi beemoto bayayirhoxisa i-inshorensi comprehensive xa ikatileleziko. Ndiyacinga uba bukhe wayichaphazela kancinci nje loo nto leyo. Ingaba ke khona olunye mhlawumbi ukhetho? Inkosi Bhutiza, akumele kube into yokuqala ekuncediseni indleko le. Isigqibo sokurhoxisa i-inshorensi ye-comprehensive sinokuthetha iminyaka ujika-jikana netyala. Khangela ezingathi zibiza ngaphantsi i-inshorensi ze-comprehensive okanye uqhagamshelane nebhanki ngaphambi kokuba bakutsalele bona. Uyichaze imeko yakho ebhankini, baza kukunika icebiso. Ibhanki inokunika i-inshorensi esekelwe umda njengale besithetha ngayo Bhutiza ye-WesBank debt protection. Ukuba ufumene ingozi nje encinane, le inshorensi ayikukhuseli, iza kunceda kuphela ukuba imoto yakho icinywe ngokupheleleyo. Xa imeko yezimali iphucuka, unophinda ke ukhangele enye i-inshorensi ye-comprehensive cover imeko ivuma. Spike, masibulele kakhulu. Ndiyafuna ukutsho ke mfoka Nghona into yokokuba le nkqubo iyasebenza. Ndikhe ndafumana i-SMS evela komnye umphulaphuli esithi ndifuna ubulela mna le nkqubo yenu noSimphiwe kaNghona bendifuna imoto, ndayifumana imoto, ndaziqala zonke izinto namacebiso esiwafumana phaya kwinkqubo yenu. Ebesibhalele lo mphulaphuli. Enkosi kakhulu ke Spike. Nkosi Bhutiza, mbene mina emnandi. That's right. Simphiwe kaNghona lo. Kanti ke sifunde ukuba namhlanje insurance comprehensive ucingwa abantu njengoba becinga biyadura nje, ezo zavenge zenyanga zingakusindisa kwinkuntyula yetyala lonke onothi ube nalo nyaka wonke xa inokungena engozini kanti ibingena insurance. Khange sifumane ixesha laneleyo ke lokuthenga okanye mhlawumbi ke sijonge ngeendidi ze-insurance comprehensive, insurance ye-third party okanye okuthethwayo xa kuthethwa nge-insurance kuthiwa yi-access. Ndiyacinga be-20 phaa uSimphiwe neqela lakhe ke baza kusinika iimpendulo zemibuzo kwezi veki ezizayo. Kanti ke bangakunika iimpendulo naphaa kuTwitter xa yena usiya phaa ku@WesBank utagqiba uthi #WesBankHowTo okanye ke uxhome umbuzo wakho kwikhasi lethu lakwaFacebook elithi WesBank Asset Finance. Ukubelandelayo ke sakhangela ke yonke imibuzo ekwindawo ethi #WesBankHowTo uqinisekisa ukuba imali zakho xa uthenga imoto uyazazi ukusuka nokuhlala kuba ziyangaphi na.